Ora viva, nhos ser ben-vindu na kanal. Nes vídiu sta ta ser gravadu en diretu. Nha nomi é Nilton Levy, desdi já, pa bo ki inda ka inscrito, N ta konvidau a subscreve, ok? Ativa sininhu pa fika par di tudu ke ke novidadi li na kanal. A sujeston di un sigidor, nu sta ben fala di pidofilia, ok? Bo ki sta ta ba ta entra, dexa bu opinion na kumentariu, kuze ki bu ta atxa des asuntu. I Na un momentu oportunu, N ta ben lé sobri u ki bu atxa sobri es tema. Pedofilia, antis di mas, é duénsa, bu sa persebe? É duénsa, un distúrbiu ki un pesoa ten ô dizeju seksual disturbadu, pur asin dizer. Ka simé? Pamodi u ki é normal é pesoas di mesmu jéneru ô melhor, pesoas di mesmu idadi, keru dizer mesmu idadi, mesmu fexa etária ô kuandu adulta ta involve ku kunpanheru. Óras ki pesoas grandi ta ten dizeju seksual ku kriansa, pesoas menoris di idadi ô menor di idadi mesmu, ta konsideradu pesoa pedófilu. Ka simé? Un pesoa pedófilu é pesoas ki ten dizeju seksual ku kriansas, ku pesoas menoris di idadi. En maioria kazu é omis ki ten es distúrbiu, mas mudjer tanbe ten ten isu. Na Kabu Verdi é mas popular odja kazus di omis ta kre abuza di kriansa, pamodi ja e ka faze seksu ku kriansa, e ka envolve seksualmenti ku kriansa, ma sin ja é abuzu ku kriansa, abuzu menor. Pamodi u ke? Pamodi kriansa e ka ten dizeju pa kela, e ka kre kela, muitas das vezis e sforsadu ou subornadu ku algun kuza, un dropis, un xupeta, isu mas akilu, e ta kaba pa faze isu. I muitas das vezes el ta mante en silénsiu, ka ta txiga pa fala ku pais ô ku enkaregadu di idukason sobri tal. Pamodi o ke? Muitas das vezes pamodi medu, pamodi pesoa ki ta faze-l isu txeu bes pode sta ta amiasa-l, pode sta ta faze-l sujeitu a ka papia, pa sinon el ta sufri algun reprezálias, ka simé? Ki nos nu sabe. I u ki sta na bazi disu, N ta kridita. Desculpa, ma é falta di diálogu, falta di diálogu familiar, falta di di liberdadi dentu di kaza i txeu bes nu ten nu ten situason ki famílias ka ta ka ta ka ta dialoga ku kunpanheru i nton ta kaba pa kontise tipu di kuza muitas bes i kriansa kel pesoa ta txiga kaza el ta fika ku medu aborda ku pai. Pamodi mamá ta dai na mi, pamodi si N fla-l é mi ki é kulpadu. Nton kriansa la ta pasa ta ser non só vítima, mas el ta xinti kulpadu. Kel pesoa ki foi abuzadu, el ta xinti kulpadu di ter fetu akilu. Nton el ta fika na silénsiu, ka ta fala, nton ta kontinua ta sufri kel tipu di violénsia. Sa persebe? Mas prioritáriu, N ta kridita ma nu debe fala, nu debe konversa ku nos menor, ku kriansa, nu debe konversa entri família, aborda tema du tipu i sklarese kes ki é kriansa ki izisti es perigu i kuidadu ki es debe ten pa ki isu ka kontese. I tanbe pesoas ki ta sufri isu, ki ten es tipu di duensa, N ta kridita ma es debe Prokura psikólogu, pamodi é normal, é normal bu xinti atrason pa pesoas di menor di idadi, é normal bu xinti, normal na sentidu di bu personalidadi ta lebau a isu, ka simé, é ka normal o sosial o agradável, ka simé, mas si bu ten un distúrbiu mental, si bu ten algun prubléma, é normal isu kontise. Nton, N ta akonselha kes tipu di pesoa li a prokura psikólogu a prokura spesial na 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 ária ki é pa akonselha-u a a melhora pa ten ten tratamentu pa isu bu pode sin sta sujeitu a un duensa ki bu sta ta kore perigu pamodi pamodi u ki bu faze é krimi bu ta kaba pa pa prizon i fazendu isu tanbe bu sta ta maltrata un kriansa inosenti Ka simé, é un é un kriansa ki ta ben straga si si vivénsia ku kel distúrbiu mental. El tanbê el ta pasa ta leba isu na se pensamentu. Ba ta intende? I i muitas das vezes é é ta kontise pamodi kuzê? Pamodi alvês prublémas nau rezolvidu na pasadu, ka simé ki ta leba-nu a a kel a kel a kel agravamentu des des kauza. Mas tudu Di studu sta na falta di diálogu, falta di asumi eru, falta di asumi u ki nos é, u ki nu ta xinti i i txiga na pesoa própriu pa nu fala abertamenti, odja, N ta sufri isu, N kre pa djuda-m. Pamodi nu ten muitas vezis medu, medu du ke? Medu di pontadu dedu. Medu di fazedu trosa, bu sta persebe? Medu di fladu bu sta dodu. Mas N ta kridita ma si nu sta nun seiu ta sufri es duensa, bu sta ntende? Ki ta fla, odja, N tene es prubléma, ki asumi ma tene es prubléma, ki ma tene dizeju seksual ku kriansa ku menor di idadi, e debe txoma un pesoa ki sta au redor pa e fala ku el abertamenti, pa e fala pa pasa, pa tenta go djuda-l pa e sai di kel-la, pa e sai di kel di kel eskuridon la i di kel tentason la, ka simé? Pamodi ta kaba pa ben maxuka un pesoa ki ka merese, un pesoa ki é inosenti, un pesoa ki ka pode, ki ka ta konsigi difende si própi kabésa, ka simé? Nton é vulnerável, kriansas é vulnerável, fasilmenti bu pode ingoda-l i bu Ka simé, má N ta kridita ma diálugu é fundamental pa isu. Ok? Bon, dja N fala un koxa dimás, dja N oia kuzê ki nhos fala, si ta da pa lé li. Olá Gilson, obrigadu. Melissa ta fla ki dia ki kanal di nha irma ta sta. Odja, kanal di nha irma inda ka sta, mas Un dia pode sta. Luís fla, É pesoa ki ten vontadi di estrupa se própi filha modi ki txoma. Sílvia fla, Kual é eu? Kátia fla, Tema inportanti. Mi tanbê N ta atxa ma é falta di diálugu entri pais i kriansa ki ta leva kriansa ki foi vítima disu a ka fala ku se pais i falta di liberdadi kriansa. Ok. Ok. Luís, Luís faze un pergunta muito interesante, un comentário. E pessoa, e pessoa ki ten vontadi di estrupa si própi filha, modi ki txoma? Odja, é mesmu nomi, ka simé? É pessoas ki ta é pessoas ki ta xinti prazer pa pa kriansa, pa menor. E si bu rapara, muitas das vezes é omi. Pamodi kuzê? Pamodi órgon jenital di omi é exposto, é pa fora, bu sta percebe? E no simples vez brincar ku kriansa, ku mininu, bu pode sta sujeitu a xinti algun sensason, algun vontadi, ka simé, dipendendu di pesoa i alvês bu ka ta kontrola isu, ka simé, istu dipendendu muitu di pesoas, sima N fla, nen tudu pesoa ka ten es dizeju, ka ta ten es es vontadi, mas pesoas ki ten prubléma pode ki si dizeju seksual é muitu más avantajadu, nton fasilmenti es ta atxa un kriansa ta da-s prazer pa faze isu. Ka simé, pamodi ke falta di falta di diálogu i falta di prokura pesoas spesial pa djuda-s sai des mal. Ka simé, i nha konselhu pa kila, mésmu pesoa ki ta faze isu ô ki ten dizeju a faze isu, el tanbê e pode ser tantu vítima, ka simé, di un personalidadi ki e nanse ku el ô ki ki adota. E debe sin prokura ajuda antis di abuza di kualker ki seja pesoa, kualker ki seja. Pamodi li sin, pode ka ser nen ser kriansa, pode ser un adultu tanbe, i bu faze-l isu, bu faze-l violason, ja nu ta entra nun otus parâmitrus, ka simé? Mas e ka ta dexa di ser isu tanbe, kel vontadi di sasia bu dizeju, ka inporta ku kenha, nton bu ta kaba pa pa agridi pesoa ki ka merese, ki ka ten vontadi di faze akilu, kontra si vontadi. Nton, au mesmu tenpu, e ta e ta ser algu gravi. Ara fla, Nton. Kandu ki bu ta papia na kel politiku keru ki sa ta papia mal di papia Amilcar Cabral. Odja es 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 live li ka sobri isu ma obrigadu pa bu pa bu riason. Suraia dja txiga. Olá Suraia, tudu bon? E fla bon tema. Obrigadu Suraia. Di Pina Pro, qual é? El fla, Ya pessoal, ki é inteligente ta fala sem machuca ninguém. Bem falado. Obrigado pa es direto. Ya pessoal, é sobre isso, foi um despertar de um de nhas inscrito na último live ki N faze, N dexa la comentário ki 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 debates ki nhos Kel bon fala, tema, e sujiri kel-li. N tanbe fala sobri isu. Nton, li sin da nha opinion sen faze ninhun studu, foi un opinion muitu a bazi di inpruvizu i di spontaneidadi, ok? N ta pidi diskulpa si N falha na algun parti, mas N ta kridita ma ma nu debe sin fala sobri es tema i kada un ten si forma di fala, ka simé? Nton, nu debe sin fala i kuandu más nu fala i más pesoas ta sklarese i nu ta konsigi ilimina es mal na nos sosiedadi ki kada vês más sa ta prejudika txeu kriansas i txeu pesoas i famílias sa ta sufri ku isu. Ka simé pa é un trauma ki kel kriansa ta krexe ku el, ok? Nton nu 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 faze kon ki nu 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 fala ku pesoas ki ta faze isu ou ki ta pasa es tipu di prubléma. Ya pessoal, N ta agradese nhos tudu ki konparese li sin, dja nu sta na 10 minutus y meia ora ta ben faze gosi li, N ta agradese, N ta prifiri tirmina pa li pa ka fika longu, y bo ki sta ta oja es live li, poi gostu, ok simé, y N kre pa kada un di nhos partilha es live, nhos partilha na nhos facebook, nhos envia pa nhos amigu na na privadu, y nhos fla-l tanbe ke pa es partilha, pamodi N ta atxa ma é un asuntu interesanti ki otu algen debe odja, ka simé, nton N ta tirmina es live sin. Mas N ta konta ku nhos apoiu na partilha. Nu partilha pa mundu, nu partilha pa tudu algen odja. Pamodi é kuzas du tipu di tipu ki nu debe partilha, nu debe fala del pa nu tenta korta es mal, ok? Un muitu un muitu obrigadu pa bo ki konpanha. Nha nomi é Anilton Levy, nu sta djuntu. Merci.